Бир соруу сорайым сизге. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, насыплымы эди, огъесе насыпны кёрмегенмиди? Аллахны келечиси къалай боллукъду насыплы? А? Аллахны келечиси насыплы къалай боллукъду? Мухаммад файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, адам улусуна эм уллу насып берилген эсе, ол Мухаммад файгъамбар, саллаллаху алейхи ва салламгъа берилгенди. Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, насыплы адам эди. Жарлылыкъда, эрттенликде бир жукъ къапса, андан сора не зат ашарыгъын билмеген. Юйюнде айла бла от тамызылмагъан. 13 жылны ичинде къурейшле ётюрюк да айтып, хыйнычыса, ётюрюкчюсе, аллайса, быллайса деп, анга айтылмагъан аман да къалмагъанлай. Таифге баргъанда ташла бла сабийлени къозутуп, ташла бла къуудургъан. Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, нени кёрмегенди? Сабийлерин кеси саулукъда асырагъанды. Эм сюйген юй бийчесин асырагъанды. Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, ол къадар къыйынлыкъны ичи бла ётгенде да, файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, насыплы эди. Насыплылыгъы неде эди? Не бла насыплы болгъанды файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам? Биз файгъамбарны, Аллахны саламы анга болсун, тарихине, сирасына къарагъан заманда, аны насыплыды дегенибизден сора, ол биз ёлчем салгъан дуния ёлчемледен биз кёп затны кёрмейбиз. Насыплыкъгъа сыфатла кёрмейбиз жашауунда. Ол байлыкъ, тынчлыкъ, рахатлыкъ, анга кёре. Файгъамбарны, Аллахны саламы анга болсун, юсюне, жашау жолуна къарагъан заманда биз насыплыны, насыплы адамны кёп тюрлю сыфатларын кёребиз. Аладан бирлерин, бир къауумун сагъыныргъа сюеме. Бек биринчиси, файгъамбар, саллаллаху алейхи ва салламны, Аллаху Субханаху Таалагъа сюймеклиги. Насыплы адам ол Аллаху Субханаху Тааланы сюйгенледенди. Аллаху Субханаху Таалагъа сюймеклиги толу болмагъанны, жарты болгъанны насыплыгъы да анга кёре жартыды неда толуду. Жюрегинде Аллаху Таалагъа сюймеклик болмагъан, файгъамбарны, Аллахны саламы анга болсун, сюймеклиги болмагъан, ол насыплы адам болур амалы жокъду. Аллаху Субханаху Таала сыйлы аятында айтады: «والذين آمنوا أشد حبا لله». Аллаху Тааланы бирлигине ийнаннганла уа Аллаху Таалагъа сюймекликлери къатыд, дейди. Андан да къатыд, дейди. Муъминлени, Аллаху Субханаху Тааланы бирлигине ийнаннганланы сюймекликлери Аллаху Таалагъа къатыды. Сюймеклигинг къаллай бир къаты эсе да, Аллаху Таалагъа ийнанмакълыгъынг аллай бир къатыды, ийнанмакълыгъынг къаллай бир терен эсе да, сюймеклигинг да аллай бир къаты, уллу болургъа керекди. Аллаху Субханаху Тааланы сюер ючюн тутуп, былай, Аллаху Тааланы мен сюеме деп къояр ючюн не зат керекди? Сюйгенингни таныргъа керексе. Не ючюн сюерге керексе? Быллай, быллай, быллай сыфатлары бар деп, аны ючюн сюесе. Аллаху Субханаху Тааланы танымакълыкъ, ол Аллаху Субханаху Таалагъа сюймекликни себеплеринден бириди. Аны ючюн Аллаху Субханаху Таалагъа сюймеклигибиз жюрегибизде болур ючюн биз Аллаху Тааланы таныргъа керекбиз. Толу сыфатлары бла, ахшы атлары бла. Аллаху Субханаху Тааланы бизге берген ахшылыгъы, бизден, бизге излеген ахшылыгъы. Бизни аталарыбыз да, аналарыбыз да бизге Аллаху Субханаху Таала жарсыгъанны, Аллаху Субханаху Таала бизге излеген ахшылыкъны 100-ден, 1000-ден бирин да излемейдиле. Бизни атабыз бла анабыз Аллаху Таала бизге сюйген игиликни 1000-ден бирин да сюялмайла, излеялмайла. Нек? Ата бла ананы, аны юсюнден айтхан эк, базманлары хар заманда да тюз болмайды игиликге бла ахшылыкъгъа. Сёз ючюн, ана неда ата кесини сабийин Заманы жете башлагъан заманда намазгъа сюеген, ораза тутдургъан, ол жумушладан тыяргъа боллукъду, къыйналмасын деп. Эртден намазгъа уятмазгъа боллукъду, къыйналмасын деп. Ораза тутханда тутдурмазгъа боллукъду, къыйналмасын, алкъынчы гитче эди. Заманы жетсе этер деп. Аллаху Субханаху Тааля намаз бла, ораза бла, ибадат бла адам улусуну ёрге, бийикге, даражасын, сыйын кётюрюрге кюрешген заманда, Аллаху Субханаху Тааляны ол буйругъуну тапсыз ангылап, ата бла ана сабийлерин ол жумушдан артха туталла. Нек? Ахшылыкъны базманлары хар заманда да тюз ишлемейди. Ала сабийлерин ибадатдан тыяргъа болалла. Аны ючюн Аллаху Субханаху Тааля бизни аталарыбыздан да, аналарыбыздан да бизге бегирек, иги да кёп ахшылыкъны излейди. Аны ючюн Аллаху Субханаху Таалягъа сюймеклигибиз бизни къаллай бир бийикде да, къаллай бир теренде да болсун, азды дерикбиз. Аллаху Субханаху Тааляны къаллай бир сюеме деп жюрегингде бир ёлчеминг бар эсе да, бир сыфатны сыфатлай эсенг, ол азды. Андан да бек сюерге, Аллаху Субханаху Тааляны андан да бек сюерге тийишлиди. Ол бир сыфат. Насыплы болур ючюн адамны жюрегинде Аллаху Субханаху Таалягъа сюймеклик болгъаны ол бир сыфатыды. Аллаху Субханаху Таалядан башханы анга тенг этмеген, атадан да, анадан да, къарындашдан да, эгечден да, юйдегиден да, сабийден да, хар кимден да Аллаху Тааляны бек сюйген. Аллаху Субханаху Тааляны адам сюйсе, кереклисича, даражагъа салып сюйсе, Аллаху Субханаху Тааляны анга бергени, буйругъу болсун, этме деген харам затлары, чеклери болсун, ол анга ауур кёрюнюрюкмюдю? Сюйгенингден тыякъ тийсе да, хычыуунг кёрюнеди. Аны ючюн Аллаху Субханаху Тааля санга буюргъан заманда, не зат санга, не зат, не уллу затны да буюрсун, ол санга женгил кёрюнюрюкдю. Нек? Сюйген Аллахымы буйругъуду. Аллаху Субханаху Тааля манга бу затны харам этгенди. Ол женгилди. Нек? Аллаху Субханаху Тааля, мени сюйген Аллахым, патчахым харам этгенди. Аны ючюн бизни жюреклерибизде бир гюнахха кёл къалдыбыз бар эсе, бир буйрукъгъа жаныбызда, чархыбызда ауурлукъ бар эсе, ол Аллаху Субханаху Таалягъа сюймеклигибизни азлыгъыны, кемлигини шартыды. Аллаху Субханаху Тааляны биз кереклисича сюе билсек, бизге ол буйрукъла алай ауур кёрюнюрюк тюйюлдюле, ол харамлыкъла алай ачы кёрюнюрюк тюйюлдюле. Нек дегенде, ол бизни сюйген Аллахыбызны буйрукъларыла. Экинчи сыфат, ол Аллаху Субханаху Тааляны къадарына разы болгъан. Аллаху Субханаху Тааляны къадарына разы болгъан. Не берген эсе да, анга разы болгъан. Аллаху Субханаху Тааля буюргъанды, санга да, манга да ол кюнде, бу кюнде, бу атадан, ол атадан, анадан тууаргъа. Ол миллетде тууаргъа. Бизге бир сыфатланы Аллаху Субханаху Тааля буюргъанды. Бек биринчи атламыбыз, биз сайламагъан. Аллаху Субханаху Тааляны бизге ол къадарыды. Бирле аталарыны, аналарыны къылыкълары ауур кёрюнеди. Хар кимни тюрлю-тюрлю атасы, анасы барды. Биз тюрлю-тюрлю, хар бирибиз кесибизни кемчиликлерибиз бла, тюрлю-тюрлю къылыкъларыбыз бла. Биз, кёбюбюз дейик, жартыбыз аталабыз. Бизни сабийлерибизге кесибизни къылыкъларыбыз бла биз сынаубуз. Нек дегенде, биз мёлейикле тюйюлбюз. Толу сыфатлы, ариу сыфатлыла тюйюлбюз хар бирибиз да. Бизни бир къауум сыфатларыбызны бизни сабийлерибиз тёзерге керек болалла. Нек? Аллаху Субханаху Тааля алагъа сормагъанлайына бизни алагъа ата этгенди. Бизни аталарыбызны, аналарыбызны бизге сормагъанлай, бизге ата-ана къалай этген эсе да. Ол Аллаху Субханаху Тааланы къадарына тёзген, кереклисича атаны, ананы жюрюте билген. Нек дегенде, базаргъа барып сатып алмагъанса. Аллаху Субханаху Таала бергенди. Ауруу. Хар кимни бир тюрлю кемчилиги барды. Биреулен жыгъылгъан этеди, санын, чархын ачытады, ауругъан этеди. Юйдегиси бла кеси сюйгенча келишалмайды. Сабийлери бла кеси сюйгенча келишалмайды. Хар бири кеси сюйгенча айтханын этип турмайды. Сынауду. Барысы да сынауду. Аллаху Субханаху Тааланы бизге берген къадарыды. Ол къадарына, Аллаху Тааланы ол къадарына тёзе билген. Манга бу кюн нек келгенди? Мен быллай халге нек тюшгенме? Мен иги адамма. Манга кёре иги бала нек бермегенди Аллаху Таала? Манга кёре иги рысхы нек бермегенди? Манга кёре иги къадар манга нек бермегенди? Хар бирибиз да алай къарайбыз. Манга Аллаху Субханаху Таала башха тюрлю этсейди деген. Аллаху Субханаху Тааланы къадарына, алимле айтханча, Аллаху Тааланы къадарына сабыр этгенбиз, дейди. Аллаху Тааланы сынауна сабыр этгенбиз, дейди. Алай Аллаху Тааланы женгиллигинде уа абыннганбыз, дейди. Нек? Аллаху Субханаху Таала бир сынау берсе адамгъа, ол сынау адамны, бусурман адамны, муъмин адамны, Аллахын таныгъан адамны Аллаху Таалагъа жууукълашдыргъан этеди. Къыйналгъан кюнюнде, ачыгъан кюнюнде адам Аллаху Таалагъа бегирек жууукъ болады, бегирек жалчы болады, жалыннган этеди, Аллаху Тааладан тазаракъ жюрек бла тилеген этеди. Ол Аллаху Таалагъа жууукъ болады. Аллаху Таала бизге сынау бергенде сабыр этдик, дейди. Аллаху Таала бизни ол ауруудан, ол сынаудан къутултхандан сора, сау болгъандан сора, больницадан чыкъгъандан сора, тилекле ары дери болгъанча тюйюлдюле. Хал ары дери болгъанча тюйюлдю. Женгиллик келеди. Къутулдум, Аллахха шукур. Ол женгиллик келген заманда уа абындыкъ, дейди. Аллаху Тааланы ол къыйналгъан замандача эсге салмайбыз, жюрютмейбиз, дейди. Аны ючюн Аллаху Субханаху Тааланы сынауу, къыйынлыгъы, аурууу муъмин адамгъа хайырлыракъды женгиллигинден эсе. Жюрегибизге женгиллик сюйдюмлюдю. Алай ахыратыбызгъа ол сынау ахшыракъды. Нек дегенде, ол бизни Аллаху Субханаху Таалагъа жууукълашдыргъанлайына турады. Аллаху Таала берген рысхыгъа разы болгъан. Аллаху Таала берген рысхыгъа разы болгъан. Насыплыкъны ючюнчю сыфатларындан сыфат. Аллаху Таала хар кимге да тюрлю-тюрлю рысхы береди. Ахшыгъа кёп, аманнга аз тюйюлдю. Аллаху Таала, сен ахшыса, сен аманса деп, рысхыны анга кёре юлешмейди. Хар кимге сюйгенича береди. Ахшыгъа аз берирге да болур, аманнга кёп берирге да болур. Анга да, анга да тюрлю-тюрлю юлюшлерин береди. Алай ол санга берген, нени берген эсе да, сени хоншунга, шуёхунга, къарындашынга башха тюрлю бергенди. Кёбюрек бергенди. Ахшыракъ бергенди. Кенгирек бергенди, татыулуракъ бергенди. Былайда ортагъа зарлыкъ кирсе, анга берилгенди, манга нек берилмегенди деп, ол бергеннге дау этилинип башланады. Аллаху Таала рысхыны иеси, о мен Аллахым, анга бергенсе, манга нек бермегенсе? Сен тюзлюк этмегенсе. Аллаху Субханаху Тааланы ол рысхыны юлешиуюне разы болмагъанлайына дау этип башласакъ, биз Аллаху Субханаху Тааланы тюзлюк сыфатына кемлик этип башлайбыз. Аны ючюн Аллаху Тааланы рысхысына, берген рысхысына разы болгъан. Не берген эсе да, ол меникиди. Манга берилмеген меники тюйюлдю. деб разы болуб къалгъан, ол адамны жюрегине шошлукъ келтиреди, ол адамны жюрегине байлыкъ салады. Аллаху Субханаху Таалагъа сюймеклиги, Аллаху Тааланы къадарына разылыгъы, бир зат бла башын къайнатмайды, къыйнамайды. Болдуму? Болду. Сабыр этебиз. Аллаху Тааланы сууаблыгъын умут этебиз. Аны бла бошалды. Рысхыбызгъа Аллаху Субханаху Таала нени берген эсе да, аны къабыл кёрдюк. Андан кёбню сюе эсенг, Аллаху Тааланы тилеген этесе: «О мени Аллахым, сен манга быллай-быллай рысхы берсенг. Нек бердинг анга, нек бермединг манга?» — деген угъай, манга да: «О мени Аллахым, сен манга рысхы бер», — деб тилейсе. Бир бай кишини терек бахчасы, байлыгъы, хар заты да сюйгенича, терек бахчасында ол тапсыз кырдыкланы жыртхан, тереклеге къарагъан, тюблерине суу къуйгъан, аны тизгинине къарагъан бир жарлы киши барды. Хар кюнден келеди, эртденден ингирге дери ишин этеди, ишлейди, хакъчыгъын алады, жашайды. Кюнлени кюнюнде ол бай киши юйюнден чыгъыб келе, тапкаладан тюшюб келе, къараса, терек тюбюнде, тюшде, терек салкъында ол ишчиси аллына да ашчыгъын салыб ашай турады. Ашы, сууу, гыржыны, хурмасы, жарлыны ашы не эсе да ол. Бетинде ышаргъанын кёреди. Жюреги тынч, рахат, къарасанг сыфатына, дуния бютеу муну мюлкю кибик разы олтурад, дейди. Ол бай киши уа къайгъыда. Къашлары да тюйюлюб, къайгъыла башларын къысыб, чыгъыб келед да, ол жарлыны къууанч тыпырлы болуб, ол гыржынчыгъы бла суучугъун ашай тургъанын кёреди. Келишмейди бир-бирге. Мен кимме да, мени халим къалайды, бу кимди да, муну хали къалайды. Сора орталарында хапар болады. «Нек къууанаса?» — дейди. «Бу сени бу сыфатынг неди, нек къууанаса?» — дейди. «А нек къууанмайма да? Аллаху Субханаху Таала манга хар керегими табдырады. Ашым бар, сууум бар, юйюм бар, юйдегилерим бар, рысхым бар, тынч, рахат жашайма, нек къууанмайма?» — дейди. «Бюгече уа аллай тюш кёргенме, — дейди. Жарлы айтады. — Манга тюшюмде келиучю келгенди да, бюгече элде эм бай адам ауушурукъду деб айтханды, — дейди. Байны сампаллары тюшдю. Нек дегенде, олду бек бай. Ол сагъатлайына ары сёлешди, бери сёлешди, докторларын чакъырды, кесин саулугъуна къаратды, хар затынг да табды, ол да таб, бу да таб, бир тюрлю затынгы кёрмейбиз, къоркъурча. Жатад. Жукълаб тургъанлайына, танг аласы болгъунчугъа дери эшиклерин къагъалла. Биреулен келед да, былай да былай, терек бахчада ишлеучю ишчинг ёлюб къалгъанд, дейди. Сейир этед. Къалай ёлюб къалгъанд, дейди. Ёлгенд. Тюшню эсине тюшюреди. Элде эм бай адам ёллюкдю деб, манга хапар келгенд деб айтды, дейди. Мен тюймем да эм бай. Мен тюймем да эм бай. Муну уа неси барды да? Сора алайда аны жанасына да къатыша, аны асырай тургъан заманда хар затны сюзеди, байлыкъны ангылайды. Байлыкъ, ол мени къолумда болгъан мюлк тюйюлд, байлыкъ бу кишини жюрегинде къоннган ол эд, дейди. Байлыкъ, ол жюрек байлыкъды. Байлыкъ, ол Аллаху Субханаху Тааланы берген рысхысына, къадарына разы болгъан олду байлыкъ. Аны ючюн Аллаху Субханаху Тааланы сюймеклик, Аллаху Тааланы къадарына разылыкъ, Аллаху Тааланы рысхысына разы болмагъан адамны жюрегинде насыплылыкъ жокъду. Дунияны башын да эм бай ол эсе да, бютеу мюлк ол эсе да, аны къолунда эсе да, ол тышындан кёргюзтюрге сюйген, бизге кёргюзтген ол суратла, ол ачылыннган тишле, къууаннган сыфатла, ол мюлк, ол барысы да ол жюрекде букъгъан насыпсызлыкъны букъдургъан сыфатлалла. Нек дегенде, Аллаху Субханаху Тааля тюзлюкчюдю. Аллаху Тааляны бергенине шукур этмегеннге ол насыплыкъ бермейди. Рысхыны хар кимге да береди. Гяуургъа да, муъминнге да, бусурманнга да, хар кимге да береди. Алай насыплылыкъны, жюрек рахатлыкъны жангыз да Аллаху Тааляны таныгъан, анга шукур этген кесини къулларына береди. Аны ючюн Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам дуниядан мюлкю кёп болмагъан эсе да, къыйынлыгъы башындан жюкленип тургъан эсе да, файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам насыплы эди. Аны ызындан келген асхаблары да насыплы эдиле, табиинлери да насыплы эдиле. Биз да аланы ызларындан келген тёлюле аланы жолларын тутсакъ, насыплылыкъны жолун биз да ол заманда тутарыкъбыз, насыплы да ол заманда боллукъбуз. Аллаху Субханаху Тааля насыплы бусурманла болурча дуниябызда эм ахыратыбызда Аллаху Субханаху Тааля барыбызгъа да, жюрегибизге Аллаху Таалягъа сюймеклик, аны къадарына эм рысхысына разылыкъ Аллаху Субханаху Тааля барыбызгъа берсин. Ва саллаллаху аля Мухаммад ва аля алихи ва саллам.